Le vawizan Pathien lunginsietna zarin hun ṭha le hun lawmum pekin ei hei um a, ei khawvel buoi tak kara buoipuituhai leiin mani inlum senga online-a Pathien thu ngaithlak theina hun remchang siem peka ei um pei hi lawmum ei ti a, an rawngbawlna hi a ropuiin inpak an um tak zet ka ti a nih. Chu kara chun kei khawm hun intep tak kara hi hun hmang ve theiin ka hei um ding hi lawmum le ropui ka ti a, ei lawmthu ei Pathien kuoma um sien la. A hmasan Pathien kuoma ei hun inkawltirna ṭawngṭaina nei ei ta. Chu zoa ei nunghak Emily Ralsun Pathien inpakna hla sak dingin ei ko ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak el vana mi, vawizan hun ṭha le hun lawmum siem pekin kan hei um a, nangma thu le hlaa online-a inpawl tlang theina nei theia kan um leiin lawmum kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che. Kan hun hi a bula inthawka tawp chen nangin mi hmangpui a, inpakna hla kan ngaithlak ding dam, i thu cha kan ngaithlak ding dam, saktu, hriltu le ngaithlatu mipuihai, kan ṭul kan mamaw ang senga i malsawmna mi inthuom a, mi umpui dingin i kuta inkawltirin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Le ei ti ta angin, ei hun hmasa taka ei nunghak hla sak thiem hmel ṭha, nunghak Emily Ralsun, Chatuon Pa ti hla inpakna hla sak dingin ei hei ko a nih. Vawizana Pathien inpakna hla ka hung sak ding hi Chatuon Pa ti hla a nih. Leilung insing hma khawmin Lalpa nangin i mi hriet. Thina ding lampui ka hraw lai khawmin Lalpa nangin i mi sansuok. Lalpa, lawmthu ka hril che. Aw, Chatuon Pa, lawmthu ka hril che. Vawi tam tak kan vak hmangsan hnung che khawmin hmangaina sui suok, ru lo kutin i mi chel zing. Isu chanchin ṭha zarin in hmangsan dam ka ni ta. Chatuona hringna nun famkim changin van khaw hlutu ka ni ta si. Lalpa, lawmthu ka hril che. Aw, Chatuon Pa, lawmthu ka hril che. Vawi tam tak kan vak hmangsan hnung che khawmin hmangaina sui suok, ru lo kutin i mi chel zing. I remruot dan ka dawnin Lalpa sui suok ruol a ni naw. Thimna le varna nei lovin phu lo, rawngbawl dingin i mi ko leiin Lalpa, mi ṭhuoi Kan vangsan hnung che khawmin hmangaina sui suk ruol lo kutin ni mi chel zing. Hrim hrietna khel dinga lo ni i ram thu hril hi. Hmutuhai ta ding chun iengkim el hi. Nangma remruota lo ni lem, Lalpa, mi ṭhuoi pei rawh. Aw, chatuon Pa, lawmthu ka hril che. Vawi tam tak kan vangsan hnung che khawmin hmangaina sui suk ruol lo kutin ni mi chel zing. Lalpan ropuina chang raw se. Le ei hnunga inthokin Pathien inpakna hla ropui tak el ei hei ngaithlak a. Tuhin Pathien thu ngaithlakna tieng lo hei lut ei ta. Ei tulai khawvel boruok pal mek le inzawmin Pathien thu hang ngaithla inla ka nuom a. Inkhan lo khawm ei ti el thei a chu inkhan ang deua hang hril ei tum a na. Bible chang hmun hni ei tiem ding a nih. Chuhai chu a hmasa takin, Rom bung 13-na. Rom bung 13-na, chang 11-na. Tulai thil umzie in hriet lei le, in hai ta dingin inna a inthokin ṭhanghar a hun ta tak zet ti in hriet leiin, chu chu ka hril a nih. Tuhin chu ei awitir lai nek khan chu ei sandamna chu a hnai lem ta si a. Zan hi a bo vang vang ta a, khuo a var ding a ni ta. Chuleiin inthiemna thilthawtheihai chu pei inla, var thuomin inthuom ei tiu khai. Thupuongsuok bung 6 chang 1-na inthokin hang tiem ei tih. Chun berâmte chun inchikna pasari laia pakhat chu a sut lai ka hmu a. Chun thilhring palihai lai pakhat chun van inrum ang elin, "Hung rawh," a ti ka hriet a. Chuongchun ka hang en a, chun ngai ta, sakawr var ka hmu a. A chunga chuong chun thalngul a chawi a. Chun a kuoma chun lallukhum an pek a. Chun hne pum le hne pei dingin a suok ta a. Pathienin a thu ei tiemhai ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Vawizana ei thupui dingin tulai hri inleng COVID-19 le ei thil umziehai ti hi hang hril inla ka nuom a. Ei khawvel hmu hun hmang hi hieng hin an tawl pei a, hun nuhnung tienga Antichrist-in khawvel pumpui chunga Pathiena insala ro a relna ding lalṭhungpha indo rem zawng hin ei khawvel hi an hem pei niin ei hriet a. Khawvel roreltuhai, khawvela roreltuhai, sawrkar ṭhuoitu ropui inti tak takhai inhawrkhawm dan le ṭhangkhawm danhai le inkeikhawm danhai dam ei hei en a. le khawvela thil tlung rapthlak tak tak el le pangzat um tak tak ta. Tulaia ei COVID-19 hri inlengin khawvel a mi suosam dan reng hai khawm le thil dang dang hai ei hei en hin, hienga intawl pei, inhem pei, intawl pei, inhem pei a, Antichrist in khawvel pumpui chunga ro a la hung relna ding one world government indina lalṭhungpha a, a ṭhungna ding a lalṭhungpha daw rem zawng hin ei khawvel hi an hem pei a nih ti hi vawizan huna hin a hmasa taka ka zuk hril nuom a nih. Chu lai chun tulaia ei hri inleng COVID-19 hi chuong anga khawvel inhem dan, Antichrist rorelna lalṭhungpha daw rem zawnga an hem peina kawnga a sukhrattu accelerator, a sukhrattu pakhat niin an lang bawk a nih. Chu chu a ni dan tu, vawizan huna hin ka hang hril nuom a nih. A pakhatna hin COVID hri inleng hin, coronavirus hri inleng hin khawvel tin hi dap suok naw ram hi a nei ta naw a. A hri hi an dar hrat a, inkai khawm a awl a, an dar hrat em em. Entirna dingin, tu 2015 kum Africa rama Ebola hri inleng hai da. Ebola hri inleng hai kha, an vawitu kha a na viu pha pha le mi a kai thei chau a nih. Chuleiin chun, an dar ṭanna khawm kha khawtea hai le kilkhawra hai a ni lei khan khawpui a lut hmain dang hnein a um a, ram a lak rawn naw hle a nih. Amiruokchu tuta ṭuma COVID-19 inleng dan le inkaisawng dan ruok chu damlo ṭhak lo khawmin a hri an sem dar thei a. Khawla mani a hri an nat, an lo tat pal khawmin, thira mani, kawtkhar binga mani, annawleh ieng bawma mani a um khawm kha a ni tel a dam thei bawk a. Chu chu va them le fu le va suk fu hai chun a hri kha an kai nawk pei a. Chuleiin chun inkai awlsam le indar awlsam em em a nih. Chuleiin chun khawvel popo hi sawt naw te karin a mi zu, a mi huop suo vawng ta lei hin khawvel popo hi COVID-19 vaccine, COVID-19 damdawi mamawna hin a mi phur lut a nih. COVID-19 damdawi mamawna hin a mi phur lut a, COVID vaccine an ti, a hin mamawna hin khawvel pumpui hi a mi kei lut a, a mi kei lut le inruolin, Bill Gates in vuna mi an inkap am an inkap naw am, annawleh coronavirus an invawi am an invawi naw am ti hriet theina dinga chips vun kara thun ding a ti ang chi hai, ṭul mamawna khura khan a mi kei lut tlat, kha thil le khan a mi kei zawm ta tlat el a nih chu ti khawvel pumpui zuk ngaituo ta u. Bill Gates thuhril hi an hril vet a. Ama hi medical doctor khawm a ni naw a. Ana chu hieng ang thil a hrilna san chu, ama Bill Gates hi khawvela mi hausa tak laia a pahnina a na. Microsoft company a neitu khawm a na. Chuleiin chun, khawvel hi an vawi a, hri khawvela mi chanse hai le mi baivai hai dam hi an vawi a, a ngaisak a. Hi COVID hri inleng khawm ding khawm hi a hril lawk a nih an ti hlak a. Ana chu a hril lawk chi khawm a ni nawh. A hril lawk an tina san chu 2015 kuma Ebola hri Africa rama a hung inleng khan, TED Talks an tina a, a thuhrilna a mi a na. Chu a thuhrilna chu iengtin am a hril reng ka ta, a thuhril kha a video ka lo ngai a, chutaka ka ngaina a inthawka kha ṭuma a hril chu hi hi a nih. Khawvel hi, khawvel sietna ding chun nuclear bomb hai hi a ni nawh, a ti a nih ama chun. Khawvel hi ei siet rupna ding chun nuclear bomb hai hi a ni nawh. A san ieng dinga nuclear bomb a ni nawh a ti. Nuclear bomb hin khawvel a suksiet hne naw tina ni lovin, nuclear bomb hi ei nei seng ta lei hin, ei inṭi tawn ta a, ei inṭi tawn ta leiin a hmang ngam bik ei um ta naw a, chuleiin chun khawvel hi nuclear bomb laka chu ei thawkkhat him chu a nih. Midang i that chun nang khawm in that ding. Hmelma va tukdawla mani chang par taka um thei dan a um naw. Nangin mi i that thei chun i thatna ang hmangruo kha midangin an nei vawng ta leiin. Chuleiin chun nuclear bomb-in khawvel a suksiet ding hi chu beisei a um naw a ti a nih. Chutaka ama'n a hril peina chun khawvel sukse theitu ding chu hri inleng hi a ti a ni chu ti. Chuleiin chun hri inleng a ti lei khan, virus hrik lim a thuhril laia an langtir khawm kha, tu laia coronavirus hrik inlang a, a hrik lim an thaw ang ang hi a ni bawk lei khan. Chuleiin chun Bill Gates-in a hril lawk ti zawnga, hril lawk ti zawnga an hril kha a nih. Chuonga a inti zawlnei deuva, hma tieng thil hung tlung ding a hril lawk ni lovin, khawvel inlumlet dan hai a enin, a hang thlir pei hin, khawvel mipui siet rupna ding chu nuclear bomb hai le indona hai hi ni lovin, hri hi a la ni lem ding a nih, a ti a nih. A san iem a na ei ti chun, hieng ang hri inleng laka hin khawvel mi hi ei zo in, ei inzo inzap naw a ti a nih. Healthcare system, ei hrisel inenkawlna kawng, tu rambung khawm, tu rambung khawm hi, hieng ang hripui inleng thut laka lo inveng lawkna dan iengkhawm nei ei um naw a ti a ni chu. A ni hrim bawk a. Khawvel rama ram hausa tak tak, America ram hai, Italy ram hai, German ram hai, Spain ram hai, England ram hai khawm, hi Covid hri hin a hei susam tak tak chu an healthcare system hai kha a tlu hmat vawng el. Eini India ram lem lem hi chu mi ram hai angin hang indar tak tak sien la chu, an zo sa vawng el. Eini Churachandpur lem lem hi chu, hung indar tak tak sien la, khawla me inkawl ding, mani in senga thi nghaka inenkawl bak chu thaw dan ding a um naw. Ei hospital hlak hu hang en ta u. Inenkawl dan a um naw. An hril am hi tak tak am a ni chu ka hriet naw a chu. Ventilator, hospital-a ventilator pakhat a um a chu khawm chu hmang thei lo va nih an ti a. Chuleiin chun khawvel healthcare system, New York, khawvela khawpui lien tak New York khawpui hai, an healthcare system khawmin a dang zo naw ni chu ti, a phur zo naw ni. Chuleiin chun Bill Gates-in a ti, khawvel mihriem sawrkar hi, hieng ang hripui laka lo inveng lawk dan ding ei system-in a um naw a ti hi an dik. Chuleiin chun ei thi rawn em em, ram hausa sa, mi thiem tam nana, hninghnar ram ram hai hi a thi rawn lema an ṭhang hi. Chuleiin chun, a nasa em em a nih. Chu chu, 2015 kuma a lo hril ta a na. March thla lai khan Reddit social media platform-a, nuom nuom indon hunna a hrilna chun Covid-19 vaccine ei poimaw zie le Covid-19 vaccine hi, a um chau ni lovin, an voi ta sa, an voi mek, an voi ta sa le a vengna dinga injection, vaccine inkap. Ti hai kho chu, chuong ang mi chu, ama chu chuong ang chu a nim ti hriet thei zat zat dan ding ei taksa vun kara thil amanih, thun amanih, iemanih a poimaw thu ama chun a hril a ni chu ti. Chu chu Covid hrik inleng hin chu thil chu a hung chaw ta tlat a ni chu ti. Maw, a hung chaw ta tlat el a nih. Covid-19 hri inleng hrat dan le, indar hrat dan le, ei invengna ding le, iemani dingin, a vaccine a hung suok a ni khawmin, a vaccine kha inkap ta ka ni am, ka ni naw am tu'n am mi hre thei an ta. Kan voi ta le, kan voi ta naw tu'n am mi hre thei a ta. Annawleh, Test ka ni ta le ka ni ta naw tu'n am mi hre thei an ta. Chu chu ei inhriet a ngai a nih. Social distancing hai le inveng dan hai ei khawsak tlangna kawnga ei inenkawl theina ding chun chuong chu a ngai a nih, a ti a ni chu ti. A ni hrim bawk a nih, a ni hrim bawk a nih. Chuleiin chun ama'n a ti dan chun ei taksa vun kar haia hmangruo thil sie a, chu hmangruo thil chun a sap ṭawng nek nek hai ti da lei ti ei ṭawnga ei hriet thiem theina dingin. A hmangruo thil hai ti lei ti. A hmangruo thil hai ei vun kara hin um a ta, chu vun chu a enna um khawl um a ta, a enna khawl hai chun ama hi kha ei COVID-19 hrik le ei lo lam hraw po po kha an lang vawng ding. Ei invoi ta chun invoi ta sa ei ni ti an lang ding. Ei intest ta chun intest ta sa ei ni ti an lang ding. A dam ta, a dam suok ta ei ni chun a dam suok ta ei nina an lang ding. Chu chun a vaccine inkap ei ni ta le, a vaccine inkap ei ni ta ti khawm an lang vawng ding. Kha khan ei nia khan an lang vawng ding ti a nih. Chuong chu hieng anga mithiem an hril dan chun COVID-19 hri hi a bo mei mei ta naw ding. Ei khawvel um chen chen hi COVID-19 hri hi a um ta ding a nih. Chuleiin chun ei khawvel nun hi COVID-19 hri le ei hmang kawp ta ding tina a nih. Tulaia social distancing dan ei ti hai hi a bo el ring naw ro, a bo mei mei ta naw ding. Invengna dan, fimkhurna dan, lockdown hai hi chu le ei khawsak inrel bawl peina dinga hluotu a ni lei hin lak thlak zai chu la hung rel hai sien la khawm. Social distancing norm ei ti hi inkar hlat ding, fimkhur ding, kut sawp ding, hmai tuom ding, hieng hai po po hi COVID-19 hrik hi khawvela hin a um zing ta ding a ni lei hin, ei invengna dingin hieng thil hai po po hi ei mamaw vawng ta ding a nih. Chuleiin chun khawvel kan vak velna ka mi inhmupui hai dam, ka mi intuokpui hai dam, sin ka lakna dinga mi ka interview-na ding amanih, annawleh sin ka va apply-na hai khawm ni sien la, COVID history kha thil poimaw tak a hung ni ding an ta chu ti. Chuleiin chun, chuong ang i po po chu a COVID history, mi COVID history ei hriet theina ding chun kha Bill Gates-in a i hril, kha COVID kha tak vun kara thun, chuong kha taka inthoka inchikna um ding a ti hai kha, kha hai kha a hung chaw pei ta ni chu. Ei nuom, ei nuom naw thu, ei dit, ei dit naw thu ni lovin, chuong thil hai chu hung chaw ta pei a ni chu. Chu chun Bill Gates-in a hril nawk lem pakhat chu ID 2020, ID ti chu identity card maw, ID 2020. Khawvela mi a maktaduoi za tel ID nei lo an um a. Chuonghai khawmin ID an nei dan ding iemani ngaituo a ṭul a nih, ti a ni chu ti. Ram changkanga hai chun, sap ram le ram changkanga hai chun ID kha a poimaw em em a nih. America hai khun an driving license hai hi an ID a na, kha kha ID a nih. Iemani motor khal thiem lo khawmin ID an mamaw chun an driving license kha. Driving license chi ni lovin ID ringawt kha driving license petu han an pek a. Chu chu an ID a nih. Passport ei ti hai ram dang inzin kher lo ta ding chun passport kha siem a ṭul naw a. Chuleiin chun amiruokchu ID ei ti, hieng social security number ei ti hai dam ID pakhat a nih. Mi tinin number ei nei seng. America rama pieng taphawt khun naute an pieng le inruolin sawrkarin number a pek nghal. Eini tuhin India rama hin Aadhaar card ei ti a. Aadhaar card hi a dangdai ve em em a nih eini ei Aadhaar card hai khawm. Tuhin sawrkarin state tinin an ram mi ram danga intang hai, kei khawm ding, lak khawm ding ti an hang ngaituo a, chutaka ID an nina an hriet chieng theina um a ṭha tak chu Aadhaar card hi. Aadhaar card hin state i umna kha a proof a ni chu ti, an entir a ni chu ti. Entirna dingin ID card chun ka driving license chu ka nuom le Karnataka state-a, annawleh Nagaland state-a khawm Meghalaya State-a khawm driving license chu ka lak thei a ni chu ti. Ka driving license kha ka ID a tling naw a ni chu ti. Ka umna state-a sawrkar thlungpui hrietpuia number peka ka um Aadhaar card kha, kha kha ka ID nina poimaw tak pakhat chu a hung ni. Chuonghai chu ID, ram dang tam tak chun ID iengkhawm an nei naw a, chuonghai chu Bill Gates-in an voi. Ieng leia an voi am ti kha chu ei va hriet naw a chu. Khang hienghai popo hi hienga kei khawm a tum. Chun vun kara zep ei ti hi, vun kara thun ei ti hi, Bill Gates hi a hril hmasatu tak a ni naw a. Tina tlanga inthokin microchip vun sunga inbuk ding, lu vun sunga mani, ban vun sung, kut vun sunga mani inbuk a, chu chu Covid na history chau ni lovin, ei nina, ei bank account hai khawm ni raw se, ei driving license khawm ni raw se, ei ID iengkim kha kha card-a khan a um vong, kha vun sunga khan a um vong ding. Chu chu hieng hin a khawl a enna um a ta, zuk thawng an ta kha khan ei nina an hriet vong ding, ei ID. Chuleiin chun vuongna ei vuong ding khawma, ei I card hienga ei phawrh lang kha ni ta lovin, ei vun tun ei kuta ni sien, hieng ei kutin entir ei ta, hieng hang scan an ta, kha khan ei nina inlang a ta kha. An mi fie pei ding. Maw kha kha, an mi hriet chiengna, an mi proof-na a ding a nih. Khang ang le khang anga I card, bank card, credit card, inkawp vong, chip chite vun kara thun ti hi, tina tlanga inthoka microchip thun ding ti hril rika lo um ta hrim a nih. Chu tuhin Covid history inchikna dingin, vaccine history inchikna dingin Bill Gates-in a hung hril khawm nawk ta a. Hi a hung hril khawm pha, hi a hung hril khawm hin ringtu Kristien tam tak a sukchi-ai a nih. Antichrist number ding a nih. Antichrist rorelna inchikna ding a nih. Tia ngaia Bill Gates hi Antichrist ding ang hiel khawma hril khawm ei um naw la nih. Iengkhawm ni sien la vawisun huna ka hung hril nuom chu, vawizan huna ei hril nuom chu, hi Covid-19 hrik hin chuong anga Antichrist-in a mi, khang ang chi khan an chik diem chu ei hriet naw maw. Sakol number 666 kha iengtin am a bel ding, iengtin am a thaw ding ei hriet chie naw, Bible-in chieng takin a hril naw. An bawk a dam, ieng am a dam tiin a hril a chu. Ieng ang chi am a ni ding ei hriet naw a chu. Khang thil le khan keimat theina um tlat a ni chu ti. Chuleiin chun hi Covid-19 hrik hin khawvel rorelna Antichrist thuhnuoia a um huna, a mi le sahai inchikna a siemna ding kha ang ngirhmun a khan Covid hrik hin a mi nawr lut hrat zuol a ni chu ti. A mi nawr lut hrat zuol a nih. Chuleiin chun hi chungchang thua hin hieng thilhai hrim hrim hi tun ṭhenkhat chun Aadhaar card hi sakol number le inzawm a ni ka dit naw an ta, ṭhenin Aadhaar card nei nuom lo dam an um a. Hi hi kawng khat ngaituo chun invet thlak tak a nih. Tuhin Bill Gates-in a hung thaw ding khawm ni raw se, India sawrkarin Aadhaar card ei thaw khawm ni raw se, Antichrist-in khawvel tawp huna, a rorel huna, a nuom ang anga a la hung hmang ding le ieng ding ni sien la khawm, tu ang huna Antichrist rorelna hnuoia ei um naw lai hin, chuong chu eini ta dingin ṭi a um naw a. Sawrkar tienga thil thaw awlsamna le in-identify awlsamna a ni lei hin thil poimaw ringtuhaiin ei thaw ding a nih. Ieng anga khanga an van keimat a, va hril mat a, va ṭi ṭam a, va ieng khat ding a ni nawh. Ieng angin hmang sup sup inla khawm Antichrist a hung inhnaitir ding tina khawm a ni chuong nawh. Chun hieng anghai hi Antichrist-in a hung hmang chie ding tina khawm Bible-a iengkhawm a um nawh. Chuleiin chun hi hi butak khuka khukpui tlak lo, mi tam takin ei khukpui hi a poi em em a nih. Ei ram sawrkar pain ro fel taka a rel theina ding le mi ṭha taka identify a mipuihai a thaw theina dinga Aadhaar card a siemhai, PAN card a siemhai le voter ID ei tihai dam, passport ei tihai dam, hienghai hi khawvel ro inrelbawlna awlsam zawna dinga sawrkar pa thilthawhai hi ei ngaimaw le ringtu ei nina le inzawm khawma ei thaw dinga thil poimaw a nih. Iengkhawm ni sienla, ei thupui hmasa tak chu hi Covid hri inleng hin, hi Antichrist rorelna dinga khawvel pumpui a thuhnuoia a sie theina dinga a lalṭhungpha indaw rem zawng hin ei khawvel hi a mi hem hrat zuol a nih ti chu ei hril nuom pakhatna. A pahnina ka zuk hril nuom nawk chu, hi Covid-19 hri hin khawvel pumpui hi hmelma thuhmun a mi neitir a ni chu ti. Chu ei hmelma thuhmun chu iem a na ei ti chun Covid hri hi a nih. Khawvel pumpui hi sawrkar kei ka nih inti thei taphawt chun Covid damdawi hmusuok tumin research an thaw a, khawvel sawrkar mi lien phawt hin Covid hi an buoipui sup sup. Ei Prime Minister Pu Narendra Modi khawmin a buoipui tak chu Covid hri hi a nih. Donald Trump, President United States of America khawmin a buoipui tak chu Covid hri hi a nih. Hmun tin ram tina news ei ngai khawmin thil dang po po neka nasa lem le langsar tak chu Covid hri hi a nih. Covid hri hin hi khawvel po poin ei hmelma hmasuon a nih. Hieng anga ei hmelma hmasuon a ni ta leiin, khawvel po poin ei hnama, ei theida, ei hmelma hung ni ta leiin, khawvel pumpui hi, hieng hin khawvel sawrkar hi a mi kei khawm a ni chu ti. Ei India ram khawsak dan mak ve tak pakhat chu, politician hai hi, political party hai hi an indem tuo ngat ngat a, an insawisel tuo ngat ngat a, an indem tuo ngat ngat a, amiruokchu an indopui hun a hung tlung a, ram dang le ram dang ei hang indo chun, an intheidana hai po po, an inelsel hai po po an theinghil a, hmelma tieng kha an ngha a, sipai hai an ṭhangpui a, an support a, an ṭhangruol ṭha em em a nih. Common enemy khan political party hai kha a kei khawm a ni chu ti. Chuong ang bawk chun eini khawm hi common enemy Covid-19 hri hin khawvel sawrkar hai mi kei khawm a, a mi ṭhang khawm tir a, a damdawi zawnga khawsa pawl le ṭhang khawm pawl le, hi inpumkhatna hin, hi ṭhang khawmna, in unauna hin a mi kei khawm. Tu khawm hin China hi ei dem sup sup a, a hrik khawvel pumpui indar thei a nih ti a hril lang naw, a thup a nih chu, chu kha kha an ta, an dem a, an sawisel sup sup a, China hi common enemy ang hin ei nei ta ni chu ti. China chu rambung pakhat a na, chu chu thu dang ni raw se. China khawmin ei do ve, ei renga ei do chu Covid hri hi a nih. Hi indo, hi do hrawn ei neina hin rambung sawrkar hai mi kei khawm a, ṭhangruol nuomna mi nei tir a, inṭhangpui intuona le ṭhangruolna, inthuruolna a hung suksuok a, chu chun iem a na ei ti chun, Antichrist-in one world government a hung indinna dinga mi hemremtu pakhat a nih ti hi a chieng em em. Nakie ta ei Bible chang tiem Thupuong suok bung 6-na khan inchikna pasari, bung 6-na khan inchikna pasari um thu a hril a. Ana chu inchikna pakhatna suta a um thu kha ei tiem a. Inchikna pakhat suta um kha ei hang en chun, sakawr var a hung a. Chu chun iem a na an entir, var chun inremna an entir. Amiruokchu thal ngul a chawi a, a ti. Thal ngul a chawi a, ana chu a thal mu kha a chawi ti kha um naw nih. Amiruokchu indo dingin a suok a, hne a, iengtin am a ti hang en ei tih. Sakawr var ka hmu a, chunga chuong chu thal ngul a chawi a, chun a kuoma chun lallukhum an pek a, lal nina a nei a, chun hne pum le hne pei dingin a suok ta a. Sakawr var a chuong a, thal a chawi a, thal ngul a chawi a, a thal mu chu a chawi naw a. Inlalna, thuneina, political head, roreltu nina a nei a, indo dingin a fe a, hne pum le hne pei dingin a suok. Chu umzie chu indo dingin a suok a, thalmu chu chawi si lovin, ana chu a va hne pei, a va hne pei. Sakawr var khan inremna an entir. Chu chu ni am a na a mi entir. Antichrist-in khawvel rorelna a hung lak dan ding inentirna. Antichrist-in khawvel hi hung do a ta, hung hneng a ta, khanga a lak ding a ni le. Inremna thuthlung siemin a hung lak ding a nih. Chu chu inremna thuthlung chu iengtin am siemin hung lakpui a ta ti chu ei ngaituo dinga poimaw. Vawizan ei hril nuom pakhat a nih. Covid-19 ang harsatna hin khawvel pumpui hi a sukbeidawng a. A sukbeidawng a nih. Chuong ang lai zing chun sietna dang dang, ṭam dam, hri dam, hieng nasa, hieng neka nasa, tuta neka nasa lem khawm la hung um peiin khawvel hi ieng angin am a hung suksiet pei ding ei hriet. Nisienla khawvel khawm, khawvel inpumkhatna dinga thil hung tlung ding vawrtawp, a vawrtawp, a grand finale ding chu rapture hi a nih. Rapture hi mit khap kar lova thawk le khata hung tlunga inzo nghal ding a nih. Chuleiin chun rapture hung tlung ding hi dam te te a van laia inthoka, tawtawrawt ri a hung inri a, hung inring deu deu, hung inring deu deu a. Chutaka ringtuhai dam te te a, hienga dam te te a hang lak kai a, mi po po hmua khanga um ding anga ngaituona dam ei nei hlak a ni naw. Rapture hi Bible-in a hril dan lem chun mit khap kar lo a ti. Mit khap kar lo a ti umzie chu hun a tawi thei tawp hrilna. Hun a tawi thei tawpin rapture hung tlung a ta, ringtu po po zuk lak kaiin um ei ta, chutaka chun khawvel hi buoina menin a buoi naw ding. Left Behind film entuhai khawmin hre ngei ta. Rapture chu thawk le khatin a hung tlung a, nunghak ten a sang hienga a kuo lai kha, thawk le khatin a sang kha lakin a um a, a na a zakuo ringawt kha a kuo a bei a dawng a. Motor tlan lai kha a khaltu la hmanga um leiin motor kha accident a, mi tam tak an thi a. Train tlan lai khawm a khaltu a hung a lak hmangin a um a, accident a. Vuokna khaltu khawm chuong bawk chu, truck khaltu khawm chuong bawk chu. A ṭhenin an insunga an nu le pahai an zawng, a ṭhenin an insung le kuohai an zawng. Khawvel hi buoina menin a buoi ta naw a. Sawrkar kuoma an report a, an umna district seng an umna district tinin, state sawrkar an report a, state sawrkarin central government an report a. Ei mihriem hieng zat hi thaw khaw khaw lam an inhmang a, tieng an ta, ngaituo an ta, inlap an ta, indap vel an ta, zawng suok tum an ta. Khawvel danga inthokin aliens-in an mi hung attack am a ni dam tieng an ta, iengtin tin am a ni. Bible-in a hril lawk rapture a ni ti hi hre nuom si naw ni hai a, pawm nuom si naw ni hai a. Chu lai chun khawvel po po chun a thaw ngaina hre lovin beidawngin a ṭhen chu intumin tuong an ta. Chu ramhai chun kan min lak pek, chu ramhai chun kan min lak pek khawm khun ti rawi naw ni ha. Chuleiin chun khawvel buoina hi a nasa taluo ding. Chuong anga khawvel buoina nasa taluo lei chun khawvel sawrkarhai beidawng an ta. Chuleiin chun tu am a na a mi sansuoktu ding, tu am a na a mi keikhawmtu ding, tu am a na ro ei chunga roreltu ding ti hi a zawngin an zawng lem ta ding a nih. Ti laia ka lekhabu tiemna ka la hriet zing pakhat, UNO, United Nations Organization-a an hotu pakhatin, mi tu khawm khawvela inremna hung intluntu ding Setan khawm ni raw se, ei pawm hrim hrim a ngai a nih, tia a beidawng thu an zawt ka la hriet zing a. Chuleiin chun mihriem khawvel ram pumpui buoina namen lova buoia beidawnga an hang invir vel pha pha chun Antichrist kha, Antichrist kha varkhan takin awi um deuin, ring um deuin hung inlang a ta. Chuong huna chun an sawn naw, khawvel ram roreltu kei inti po po khawma an beidawng tawp khawkin ama kuoma thuneina an pek ding chu. Chuleiin chun Antichrist rorelna hi rapture hnunga thil tlung ding a ni leiin, tulaia Aadhaar card na, sakol number le inzawm ti hai kha eini ta dingin ṭi a um naw. A hung hma hin ringtuhai chu vanrama lak kai nei um ding. Ṭi ding a um naw reng reng. Amiruokchu rapture hung tlung le inruolin khawvel buoina nasa takin hung buoi tang a ta, chu phat chun khawvel sawrkar po po hi santu ngaiin nghavel an ta, khek an ta, chutaka chun Antichrist hung inlang a ta. Antichrist chun inremna hung siem a ta, thutiem ropui tak tak hung siem a ta. Chutaka chun khawvel sawrkarhai po po, an thuneinahai po po a kuoma hung bun khawm an ta. Ama chun one world government, khawvel pumpui chunga roreltu sawrkar a hung indin ta ding a nih. Chu chun a ni chu tribulation period ei ti chu a hung inṭan ta ding chu. Inremna zawngin ram hung lang a ta, indona silai hrat tha hrat, sipai tha hrat ni loin, inremna zawngin hma hung lang a ta, ram hung lang a ta, khawvel po po a an sukdet pha pha le chu chun a nina hung suklang tang a ta. Sakhuo dang po po hung pei thlang a ta, hung sukbo hung tieng a ta. Ama chu Pathien a hung insal tang a ta. Ama limhai chu biek dingin hmun tina hai siem an ta. A be naw taphawt chu hrem ning an ta, suknawmnat ning an ta. Chuong hun lai chun Juda mihai chun tam tak chu hlem kawiin um hai sienla khawm hlem thei lo, hlem zo lo pawl um an ta. Chuonghai chu ramhnuoia damin bihmang an ta, tlan sing an ta, pukahai damin bieng an ta. Tam tak chu martyr-a thatin um an ta. Chu hun chu khawvelin a hmasuon. Chu hun tawpa Isu Krista rorelna a la hung tlung ding chau. Chuleiin chun chu tribulation huna Antichrist-in khawvela ro a relna ding, a lalṭhungpha ding daw rem zawng hin ei khawvel hi an hem pei a nih. Chu an hem lai zing hin ei Covid hri inleng hin a hem hrat zuol a nih. Chuleiin chun ei Bible chang tiem, tulai thil umzie. Tulai thil umzie ei en hin ei hun chu a tawp, tawp chu a hnai an ta. Ei khawvel hung inher pei a ta, Antichrist rorelna ṭhungpha daw rem zawngin hung inhem a ta. Antichrist-in ro hung rel a ta, chu zoa chun second coming um a ta, Isu Krista rorelna. Chutaka chun Antichrist le a thuneina le khawvel rorelna po po chutaka chun hem lut ning an ta. Chu chu khawvel tawpna ei tina chu a nih. Chu khawvel tawp an ṭan hun le inruolin nang le kei chatuona Pa kuoma um ta dinghaiin ei chatuon hun an ṭan ding chau. Chu hun a ni chun a nih, hlimna tawp lovin, phingṭam dangchar natna tuor ta lova kumkhuoa ei Pathien kuoma ei umna ding chu. Chu beiseina chu ringtuhaiin ei nei a nih. Chuleiin chun ei khawvel um dan, inlumlet dan en hin chu hun tieng chu ei hnai mek a nih. Chu ding chun nang in zo tam, kei kan zo tam ti hi vawizan huna ei ngaituo dingin ei dit em em a nih. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ei ta, malsawmnain ei hun ei suktawp ding a nih. Lalpa, i thu ropui tak i min ngaithlak tir a. Kan khawvel thil tuok mekhai hin Antichrist rorelna ṭhungpha daw rem zawngin a mi fen pei a. Chu Antichrist rorelna inhem pei chun i rorelna ṭhungpha a la hem lut ding a na. Chu hun chu keini ta dinga kan chatuon hun inṭan ding a nih. Chu hun chu nghakin Lalpa, tuhin kan inruom a nih. Nangin chu huna inzosa a um dingin kan rengin nangman kan lungril, kan ngaituona, kan nun mi buotsai ding le rapture hung tlung huna lak kaia kan um seng theina dinga inzo zapsa kan um seng theina dingin i lunginsietna kuta kan hung inkawl tir a nih. Tuhin a mi hmangaia thisena mi intlantu ei Pa Pathien kuoma le Beramte kuoma chun ropuina, chawimawina inkhum tirin um sien la. Hi thuchang ngaituhai, mani um hmun senga ngaithlatuhai popo chunga Pa Pathien hmangaina, Lalpa Isu Krista lunginsietna le a Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak chu kumkhuoin hung um pei ta raw se. Amen.